Lakhai 17, Garampani MAC constituency keparlo pon Umrangso Police Station keparlo pon angkang Chekso Ram Ingti arong amekar Thomas Rongpi achor Sangpi Elizabeth Chinthongpi kedamtang niphai 11 arni Orunodoi atangka kache-endunji pu Umrangso hithi abar ajui pen pini anta hem kachelele ajok pensi Sangpi Elizabeth Chinthongpi achor asomar lapen ahemsor atum ke manghu prong asonsi dolo. Sangpi Elizabeth Chinthongpi anengpi pen kethan pon ateng do putangte, kedamtang niphai 11 ajo abangke Umrangso adon rap along pensi bohalo. Bonsitame adap phrang abangke Sangpi Elizabeth Chinthongpi abang Umrangso pen Guwahati arongsopi kedam abus alongsi puthot chethapdun thulo. Lapen ke Nagaon arongsopi alongsi puthot suntutuk. Bus adriver abang ahem asor atum aphan nangpachinilo pusi pachini ponlo. Ahem asor atum pen kehonthe pedo pon ateng abangke Sangpi Elizabeth Chinthongpi abang aphan abangke Mensing Tisso abangsi chokar pon rapjui ta thek pusi kehonthe pedo ponlo. Athe Elizabeth Chinthongpi abang sitame Nagaon arongsopi alongsi suntuksi bus ketevar abangphu aphan sitame Tezpur kedam abus along nangthapdun tha lapen online atangka sitame nangthappi tha. Inut amonit nephan kangthumji aphan vangbomlo pusi chethan ponlo pusi pachini ponlo. Pherangke athengno Rublin Tissopi. Neli kachinidun ateng an abangke, neli abangke Umrangso Bristi arni, tarik 12 arni neli ta Orunodoi poisa nangcholai aphansi bank vanglo. Amat neli ta bank lapu hu lapen lason der chetlo pu neli ik abang ta neli han phone nangpilo anke nangli neng ke kobiraj along tong kepon ma, oso oso det kobiraj along tong kepon ma ne langdun tha ni hadak, ya si neli han phone nangpilo he. Amat neli abangke kobiraj ahem ta ridunlo, hadak si dam ma pu ridunlo. An hadak ta ave, yatlo amat ke kethan kang hala, dan neli puni hemlo, hadak kethan kang ningve dak si sangkok pu dak kethan kang ke Karbi Anglong damji pusi kethan pu ma adap pen latum thurthek pusi alang abangke damjui dak pen tet plotlo, anjok ta thekdunde, yatlo amat ke neli abang damlo, bus stand damlo, neli abang counter arju damlo. Laso aphoto paklang, laso arloso kedap Karbi Anglong so kedam ason do ma pu amat counter sor abang nangthanlo. Oh, Nagaon abus si, Guwahati abus si kedo, Nagaon ticket si kehum, anke Nagaon ticket ensi Nagaon si kesun, yatle he. Amat ke hala Guwahati abus adriver aphan ta nelitum anumber hala bus stand hala counter abang ke number hangsi, number ke neli aphan call si arjulo. Arjusi, oh, Nagaon si kesun, anke Tezpur si kedamji, Tezpur abus nangpaklang tha pusi netum aphan ne nangkepu, ne Tezpur abus nangpaklangdun lang, anke pinso aphan ta, mat ne pinso aphan poisa send tha pu, pinso aphan ta poisa send 2000 arloso abang, anke laso WhatsApp la poisa kesend apot lahai hui apot ta hala driver abang ke netum aphan message nangpilo, WhatsApp along nangpilo. Amat nelitum abang ta, o lapu pute, hala pu ahin ke nelitum apuriyar ta ave. Tezpur tangho pu Nagaon ke nelitum apuriyar ta ave. Anke lapu pute, lason koson ko pu arokom ma, biar nelitum ta manghusi, nelitum direct thana damsi application alo pilo. Nelitum arong gaonbura ta dolo, nelilo. Damsi nelitum hadak application alo pilo. Anke sar abang ta na number nang track pilo. Amat ke phone switch off et latum banghini ta. Hala pinso abang ta anke laso anumber ateng, la WhatsApp pen anumber kelong ateng abang ke, apinso abang amen nangkecheklang ke, dak Truecaller along abang ke Mensing Tisso pusi nangcheklang. Anke nelitum abang ke iphoi ke neli phone a-call lo, apinso aphan nang receive. Pas ke thana pensi nelitum phone pi. Sar abang ve ko amat ke neliphan adom pensi nangkepu, neli abang ke nasi nangkele ik laho pu arjulo. Amat kopisi nephan phone nangke-call arat nangji, nangpasiksak arat nangji mati nangtum anut anut nephan phone nang-call. Neliphan nangketang, nangkether, amat ke neli abang pu. Neli ke nangchinine, man masi nangliphan phone nang-call ma le, neli nangchinine, neli ke nonsi nangliphan phone nang-call botang e. Pusi neli abang pulo he. Amat de na phone nang-cut pet neli ha. Amat pu nelitum arong asar lo, gaonbura lo, alang abang phone call thulo, gaonbura aphan abang ke kipi alam ne chethan mulom gaonbura abang lapen nangpachethan na. Neli. Ante kedamtang ladak hem kedobom ahut ke penang an arni pen ta komatne pen phone kachingki, mane pinso pen bini message kachechat lahai ta do ma laso abang, non ke kadojoi abangpi abang ke. Lahai abang ke nelitum ta chinidunde, ako rong asor ta bajok angno ta nelitum ta arjulongle, bajok ta lason phone kachingki tangho, wrong number chingki, son lapu lapen puke bajok ta nanglethan the, neli ke aneng pilo. Aneng akleng lo neli ke. Anke nelitum hem ke, hem ber hem thak ke tebok het lo nelitum ke. Anke nelitum abang ke lahai alam abang ke nelitum ke chinide. Pinso pe son son tangho abang ke, nelitum ke chinidunde, mane nelitum ta chipupedet, chethanthedetlo. La non dak hem pen kedamjui abangpi amen ke koson iklo ne? Elizabeth Chinthongpi. Elizabeth Chinthongpi. Chok. Arta ko-an bak do-ikpo ni? Seta ke korai kan koi thom long edo po po. Oh. Chok, chok. Elizabeth Chinthongpi lapen asomar atum abangke non abangke chiruloksi dolo. Athe asomar atum abangke apai aphan kachiri kechirulok jopangthang sitame chot ahe jundek thedetlo. Lapu-an chot kelelang si lapu nat ahem asor atum ta manghu phrong asonsi dolo. Lasi Sangpi Elizabeth Chinthongpi nahok le dodam sitame prapjin pen hem chevang manji si pachinilo. Lapen ke Elizabeth Chinthongpi hem chevanglo pusitame thangnat sitame pupelo pusi achor pen sitame pachini ponlo. Lapen Sangpi Elizabeth Chinthongpi aphan majok le theklong pusitame 8011159181 lapen ke 6000161182 along birta vektha pusi choningri pon. Tong pen non non. Arnisi tarik 12 arni pen neli hem asor abang vangvedet. Lasi iri dun aphan si kinelo perlo ni. Ene ke hem pen ke tarik 12 ke konat an tong nangbar ne di? Arnisi ke lason lo. Rongso poisa alai dam isi ke bang tarik 12 arni pen. Amatsi hem abang chevang thekthedetlo. Lapen ke dak neli punu hem aphan atum arjulo. Ane Karbi Anglong dam me pusi nangchethan ta. An kedun ke dak pen Guwahati bus dunlo. Guwahati bus dunlo pen Nagaon sunti kula lamjetlo. Nelitum chebohong he yat ta dike. Amethang methang si. Lalo la ta la si lo. La pato ve neliphan la oso hostel an chingthum damlo anke. Ape natlo nat sedam. Senang kipulo. Neli ta yat ta bunda kedalo. Nangpai ke kam hospital dam pusi kethanlo. Osomar ta chiruloklo. Ape nat si ne pai damjui kosonsi kethanlo. Masi neli pato ve ne oi. Masi chiruloklo neli ta. Ke non bang. Chulang ma, chulang si thelo ma. Ne vangvek an, neta non ne yat nangkipelo. Marang chingchinglo. Bonsitame isi kemanghu meme lapen abangke kemochidam meme alam abangke Sangpi Elizabeth Chinthongpi abang sitame anipi aphan isi kedo alo nangpalelo. Labangso kedo alo along ketok pon ateng do putangte nangsopo aphan nangparidun vektha pusi labangso kedo along along sitame ketok pado ponlo. Lapen lapu anat Sangpi Elizabeth Chinthongpi aphan phone call bonsitame phone off chek pusi pachini ponlo. Lasi labangso aphuthak sitame kedo-an arat atum aphan sitame kiri tarlip along sitame nangcherap nangchetongdun vektha pusi ahem asor pen choningri pon. Mukoilum pen Mel Gibson Tokbi, Karbi Longri Abirta. Chekso arong asar lo neli ke. Sini aphansi la media korte aphan cholo. Nangtum ason kesung, khei angbong kesung. Ahut ason kevang apot nangtum aphan cholo. Lalo alam abangke neli ta angton alam ke nangli thandun therek ther thema hemri alam penar. Atum tina hemri se payam dam ayo. Setame isi matha dam putangte lason ke alangtum ta kachiplang nai kali athema osomar setame bikrai lang latum ta. Lapen osomar ta ibi abang chipondet. Lasi nelitum ta ene ke angton alam abangke chini thek thedet jo. Lasi neli pen choningri abangke lasonlo je alangtum ta osomar bikrai lang lapen Rongpi asor ta bang aneng oi lak aneng oi se aju ta mayang thekthedet alanglitum ta osomar ta kachiruloklo, lasi neliphan dang neli thanlo. Lasi choningri abang la non konatsi kedo ma la itum Karbi Anglong atok ano, lapen anparta Karbi Anglong pen abahar kedo itum KSA atum setame alanglitum nuchari songdun setame alanglitum aphan, alangliphan kiridun pen dak alangli hem an kapachevanji aphansi neli ahin ta choningrilo, athema ilitum methang hean chinso meme angse lason, si alangli neli choningri atum abang KSA atum aphan, Karbi Anglong atok ano KSA lapen Dima Hasao KSA lapen kaprek kaprek district KSA atum ta cherap nangtha labangso alangli kachoi pen alangli hem methang chevangji aphan. La neli ahin abang pu abang. La non hem pen kekajui abangke nangli mekar, nangli mekar aplo ke di? Neli rong amekar lo kalang. Oh. Ante la kekajui arni atarik chinidun ma nangli? La neliphan nang lake thana ateng pute tarik 12 arni abangke la Orunodoi atangka olai dam aphansi dam pusi hem asor abang nangli than neliphan ke anpar abangke laso ningve abangke Umrongso apunu hem sangkok pu. Amatsi adap abangke la alangli abangke Guwahati bus adudun tukrak lo pen Nagaon si suntuk an Nagaon pen abangke Tezpur a bus si kiri pusi la bus a driver atum pen abangke pachini. Sonsi neliphan ta alangli Rongpi sangho abang neliphan nangli than iklo. Ante nangli mekar jong apotsi ke aphrang pen ta lason preksi a-ot adur dum ma? So, ba, laso abang pi abang. abang ke arjudun longle pu arjudun longle neli abang thekdunde labang ke. Amatsi non non si arjudun longpin lapen karjulong ani seta se ba thana along damsi, OC along damsi nelitum abang ke laso missing letter si nelitum pidamlo. Si mobile number kadokave pen photo aphanta itum non itum a-DC sir, dak Umrangso police station aphan tame along damsi, alangli ta charlo, nelitum ta union pen mobile number pen track po pusi, ri po pusi, alangli ta lam chak nangchipidunlo.